Tini ano phainani teisa bound ma khaikha media bwskango. Abo tamo? Subject hwnkhe hai, what is tribal area? Mane, what is the tribal area? Chini Tiprasa area tamo? Phaidi. Akshay Mura, under of ST Charilam constituency, tai 19 Golaghati ADC area, Amtali Golaghati ADC area, 19 Amtali Golaghati ADC. A under o Akshay Mura. Akshay Mura, abo wngkha Pakili, Ramnagar, Sutarmura, Bongsibari, Monoikhor, abo a jaga bongni a area o kwlai. Hinkhe constituency hinkhe Melaghor, Sonamura, Boxanagar, Bishalgarh, tai Charilam a kwcharo kwlai. Hinkhe Akshay Mura basically abo ADC area fully surround, a bisingo under kwlai. Hinkhe tabuk aro ang ta thajingno saka, Pakili, Monoikhor, Bongsibari, Sutamura, tai aroni je public rok comment khaikha, tamo comment khaikha, abo ang kisa nokno sai thang. Abo tamo borok comment khaijak, borok comment khaikha tamo borok aro tabuk abo kind of borok aswk wngnai, a jaga Akshay Mura. Kabo raj amal theke chini borokni abo huk khaima jaga, sikar khaima jaga, bolong, bol nama jaga, kalibari hwnkhe aro lai khorma jaga, somosto kichu chini bai, chini cultural bai a Akshay Mura abo kwrwngjak tongo. Hwnkha hwnkhe tabuk tamo wngkha abo taklai theke abo. Chini borok muya thana chan thangkha hwnkhe, phaina thangkha hwnkhe, bol naina thangkha hwnkhe, a jaga thuruksa tei wanjwi bosongrok bongno riphiu phun. Borok tabuk aro thangwi manliya. Hwnkha hwnkhe as well as borok aro tabuk doja twinai borok nok tangna suru khlai rwkha. Ta ani proshno khe hai se, Article 332 3B under o, o Charilam constituency. Hwnkhe abo tamo special provision twinai reserve area khajak. Ka oroni MLA sabo? Oroni MLA wngkha Subodh Debbarma. Bo Tipra Mothani MLA. However, Debbarma bo Greater Tipraland Movement ni ekjon warrior. Hwnkha hwnkhe proshno khe hai se. Oro ST sara, SC non-tribal, tribal sara oro kebo bachai maya. O 19 Charilam constituency o. Hwnkhe as well as oro 244(2) autonomous district area. Duita autonomous district, duita kanon tongo. A kanonni bisingono a Akshay Mura kwlai. Hwnkhe tabuk Tiprasa to, chwng to chini area, chwng bolong thangma chini area se chwng tabuk rwkhlaijagwi tongo, abo se kotor proshno kasai tongo. Recently, ta till tini porjonto borok thang maya. A thaio khe tabuk tamrok, borok tamrok khlai tong? Aro borok tabuk dojar bai borok nok tangna suru khai kha, nokhla hai khai tong borok, abo tabuk pura ha homan khai tongmaio, hwnkhe aro tabuk borok horo thango, horo tongo, salo hwnkhe borok kupulung gari gari thanglaio, hwnkhe chini borok hwnkhe aro hapna rwya tabuk. Emni khe aro tam tongmani, agi tam borok mwkhwtwng thai khe tong ba bo hai jinis rok kai tongo aro? Aro agi pura huk khaimani, khe chini borok aro khe sikar bo khaio, khe chini kai bai tar khe chini aro lai kholio, khe aro chini traditional chini tamo cultural, khe chini aro chwng aro chini mwkhwtwng twi wa ta wathwi warok, chini nok tangnani son, bebeng everything, o Khumura hai kai no Bonmura. Kisa swkang nukha chwng je aro theke no Tiprasa rokni bagan hogwi nai, hoklai nai, buphang tam phainai jaga nal segwi nai mani kisa swkang nukha chwng social media teibo nukha. Abono tam sanai? Abo ang tabukno, abono sakha bole, borokno tabuk habwi se maliya. Habwi maliya, borokno tabuk muya thang thang khe ano borokni comments, ano borok tamo complain khaikha borok ano, saka ning omo kisa, kisa omo uccho dhoroner porjayo ning omo kisa nok khlai di hinwi ano. Hwnkhe ang tabuk san thangkha ang bakhe borok bai tamo kwrwngkha. Ang aro bokno, ang kaisa businessman, chikon kaisa business khai tongo, ang a area o. Hwnkhe ang bokno aro thango, thango borok ano o comments khaikha. Prothom to borok, borokni aim kha khe, aim to borok o Khumura no borok abo ang thajing sakna bole abo Melaghar, Sonamura, Boxanagar tei Charilam. Tei sin Bishalgarh tei Charilam a kwnwi kwcharo. Abo pura area of the ADC. Hinkhe a jaga borok tamo khe borok prothom to borok city khainai hapkha. Hinkhe chwng khainai borokno kisa misa rang nango. Abo hai khe bongni prothom aim borok suru khaikha. Tabuk hwnkha hwnkhe borok aro pura establish khainani borok chini borokno omo nini jaga ani jaga, mane totally hamna se nailiya. Mane CC khlaide khlaide borok dokhol khlaikha abo. Dokhol khai khibikha borok tabuk. Hamna se nai mane tamo borok aro chini borokno hamna se rwliya. Mane abo bo rule o, bo aino ADC area o, borok bakhe borok abo occupy khai mankha, occupy. Hinkhe ano borok jotono omo khe aro bakhe bo ADC area thaka sotto borok bakhe occupy khai man. Abo wngkha elakani area ni borokni proshno. Je elakani area borok taisa proshno khaikha, ani proshno ya abo. Hinkhe borokni knowledge o phaikha je oro chini aro to ADC ni MDC tongo, tei Charilam ni MLA Tiprasa tongo. Kintu borok omo ki tamo nukya da, borok ano comments khaikha. Jai hok ang abo saka abo nongni abo to ulni bepar, abo ulo, abo ulo tamo wngnai, tangwi borok tamo norok bai aswk communication gap wngkha, abo borok sai mansinai ang saka. Jai hok, tabuk proshno wngkha hai se, abo to tribal area. As per rule of ADC, tam swijak tongo aro, prohibit or restrict transfer of land from member of Scheduled Tribe, ST. Hingke a jaga to totally nisiddho. Suchi kongsa phano borok tamo khosai maya. As per parliamentary law, as per Government of India law, hingke a jaga borok bakhe occupy khai tongma. Ani swngmung khe abo ADC prosason no. Ani swngmung khe abo tabuk ang through of aroni public representative boni public ni comment answer ang ani swngmung khe ang MDC no tongma sotte, chini MLA tongma sotte, chini ADC prosason tongma sotte, tamo khe aro borok occupy khai tongma. Tangwi chwng tabuk chini area ni chwng hawi maya, chini jaga ni chwng tabuk thang maya tongkha. Jai hok, abo kisa nojor wngna wngthung, abo kisa inspection wngna wngthung, abo borok kisa aro team, special team khaini borok aro thangna wngthung. Jai bebak hok, ang oro tabuk sao, prohibit or restricted transfer of land from member of Scheduled Tribe. Hwnkha hwnkhe chini a jaga restricted somosto kisu tongo hwnkhe, tabuk sana thangkha abo simi buya ani Charilam. Ani Charilam, jodi chini Charilam constituency puila Tiprasa komonai khe first o je 60 ta kendro ni bisingo, 20 ta STC ni bisingo Tiprasa ni jodi common wngkha puila Choilama common sina. Tar tangwi hinda ang bar bar taisa abo wngkha Bishalgarh, abo non general area. Boswkangno abo general area. Melaghor general, Sonamura general, hingke abo eksate jara hapai kha hingke. Yang Chorilam general wng tongkha, yang Chesrimai, yang Bojopur, tamo, pura aro thumsa se tongmani. Hingke chini borok tabuk aro muya masa chini jaga sud nok thai simi si tei ayang habna se rwliya borok. Abo hai kono. Hingkha hingke abono tabuk ani post.